Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Seans spesial LONU lor COVID-19, Premie Minis inn fer enn lapel pou solidarite internasional pou eradik sa pandemi la ek devlopman dirab. Sekirite routier, bann sanksion pou pli sever kont bann ki pa respekte bann lalwa. Vizit Prezidan dan Rodrig, Prithviraj Singh Roopun inn exprim so satisfaksion devan kalite bann prodwi ek linovasion bann antreprener. COVID-19 inn pran lavi 1.5 milion dimoun dan lemond ek bann sif pe fer bann rekor bien tris dan Lamerik, kot prezidan ki'nn elir, Joe Biden, inn dir bann Amerikin met mask regilierman pandan 100 premie zour so manda. Premie Minis inn fer enn lapel pou solidarite internasional pou eliminn lepidemi COVID-19 ek ed bann pei pli vilnerab pou akonplir zot bann lobzektif devlopman dirab. Enn diskour sef gouvernman an vizio konferans prononse dan LONU, Lasanble Zeneral LONU ki ti zwenn pou enn seans spesial lor pandemi COVID-19, bann o responsab sa organizasion la inn invit bann dirizan lemond pou relev bann defi enorm rekonstriksion post-COVID. Plis detay avek Selvina Singili. Dan zestion COVID-19, Moris li enn exsepsion parski pei finn konn enn retour a la normal zis 3 mwa apre so premie ka, ek finn pran mwins ki 5 semenn pou kas lasenn kontaminasion. Premie Minis inn inform LONU lor bann mezir ki finn permet Moris reisi sa letap la. As soon as it became clear that the pandemic was taking undue proportions, with upgraded sanitary screening at entry ports and enhanced surveillance by the health authorities, combined with rapid response teams to transfer suspect cases to a dedicated health facility, we were able to monitor the entry of the virus. As soon as Mauritius registered its first confirmed cases of COVID-19 on 18th of March 2020, we imposed a nationwide confinement and contact tracing was initiated island-wide in order to detect the extent of contamination within the local community. On the regulatory side, Mauritius introduced new legislation concerning the mandatory wearing of face masks in all public places and social distancing measures. Moris pe kontigne so bann mezir strik alor ki pe anrezistre mazoriterman zis bann ka inporte. All incoming passengers have to abide by strict sanitary protocols such as quarantine for a period of 14 days upon their arrival and regular PCR testing before being allowed to join the local community. The quarantine system allows us to track down all imported COVID-19 cases and keep the local community safe. I wish to thank the WHO for the support and advice it continues to provide to us. I also express our gratitude to the many countries that provided equipment and protective gears to Mauritius. Premie Minis finn apel a solidarite internasional pou zer konsekans ekonomik ek saniter pandemi COVID-19. There is an absolute need for global assistance in terms of debt service relief and debt cancellation, along with other financial support measures and increased fiscal space to allow countries like Mauritius to stay on track with the Sustainable Development Goals. We welcome the announcement of success by several companies engaged in the research for vaccine against the coronavirus. As these go into production line, it is crucial that they become available and accessible to all countries. This pandemic has taught us an important lesson. No country is immune to it, and no country can fight it alone. There is an absolute need for us to work together, share information, and take collective decision, not only to eradicate it, but also to prepare for any new pandemic. Let us pledge accordingly. Touzour dan sa sesion extraordiner la, Sekreter Zeneral Nasion Zini, Antonio Guterres, inn prevenir ki enn vaksin pa pou repar bann dega ki pou ena enn lefe pandan plizier lane ek mem bann deseni ki pe vini, kan li'nn koz bann konsekans sosio-ekonomik profon provoke par sa pandemi la atraver lemond. Pou premie fwa depi 1945, lemond antie pe fer fas enn menas komin, indepandaman nasionalite, apartenans etnik ou relizion, dapre patron l'ONU. Konsey de Minis ki'nn zwenn zordi inn pran not reouvertir laplaz piblik Blue Bay avek Lil aux Aigrettes apre deversman delwil MV Wakashio. Li konsern otorizasion pou bann aktivite rekreativ, pou naze ou surfe avek bato plezans. Ek lapes andeor lagon inn osi gagn fe ver Konsey de Minis dan rezion afekte par deversman delwil MV Wakashio apartir le 12 desam 2020. Lapes dan lagon pou ankor interdi lakoz loperasion pou tir lepav MV Wakashio ki sipoze koumanse biento. Pou osi ena enn atelie travay konsiltatif nasional lor politik anvironnmantal le 16 ek 17 desam sou Minister Lanvironnman. Parmi bann obzektif, ena konsiltasion avek bann parti konserne, avek enn prevalidasion bann rekomandasion Lasiz de Lanvironnman ek bann sesion travay pou master plan pou lanvironnman. Konsey de Minis inn osi aprouv promilgasion bann regleman pou inpoz bann lamann ankor pli strik konsernan sekirite lor larout. Bann lamann pou 13 deli sou Fixed Penalty Scheme pou ogmante, sertenn pou pas de 1000 a 5000 roupi, enn desizion ki'nn pran selon Minis Alan Ganoo pou redir kantite laksidan lor larout, finn fer bann anons dan enn konferans de pres zordi. Depi zanvie sa lane la, finn ena 118 aksidan fatal ki finn arive lor nou larout. 56 de sa 118 personn ki finn desede la, finn desede dan bann aksidan ki involv bann motorcycles. Azordi, le kabine inn aprouv la desizion 13 deli ki tom sou le Fixed Penalty Scheme pou ogmante. Ena plizier tip de deli. Tou sa bann kontravansion la, nou panse kan nou pou ogmant lasanksion, li pou ed nou a mie kontrol bann motosiklis, bann sofer, et cetera. Dan enn kominike, Minister Travay pe inform bann anplwayer ek anplwaye sekter prive ki dapre nouvo lezislasion travay, Workers' Rights Act, Act Number 20 of 2019, prevwar peyman obligatwar bonis lafin lane, ekivalan a enn douziem lapey pandan peryod depi le 1er zanvie ziska le 31 desam 2021. Sa bonis la pou peye a bann dimoun ki pe touzour travay ziska le 31 desam 2020 ou ki'nn anplwaye pandan lane ek pe touzour travay ziska le 31 desam, osi bann ki'nn pran retret pandan lane. Bann ki'nn perdi zot travay ou ki'nn soumet zot demision, me ki'nn konplet omwin 8 mwa servis pandan lane avek mem anplwayer pou gagn enn bonis pro rata. Dan ka bann anplwaye ki pe ankor travay ziska le 31 desam, anplwayer bizin pey 75% 5 zour avan le 25 desam ek leres o pli tar dernie zour travay pou sa lane la. Si ou bizin plis linformasion, bizin al biro travay pli pre avek ou lokalite ou telefonn minister lor 207 26 00. Bann deba lor Children's Bill, Children's Court Bill ek Child Sex Offender Register Bill inn kontigne apre dine yer. Parlman inn fini 1h30 zordi gramatin. Prosin seans programe pou mardi prosin, le 8 desam 2020 a 11h30. Dan Rodrig, nou ti pe dir ou dan tit, Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, inn fer plizier site vizit zordi dan kad so premie mision ofisiel. So premie eskal ti dan Bazar Kreol Port Mathurin, kot Prezidan inn exprim so satisfaksion devan kalite bann prodwi ek linovasion bann antreprener. Li enn evennman aniel ki organize depi 1992 ek li atir de pli an plis viziter, ou'nn devine, se Kermes Fonksion Piblik lor terin Gymkhana Vacoas. Sa randevou la inn programe pou sa dimans la, le 6 desam, depi 9h ziska 5h30 tanto. Finn kominik bann dernie detay a bann expozan ki regroupe sou Public Officers Welfare Council par Minis Vikram Hurdoyal. Pe prevwar lavant manze ki pou prepare par bann fonksioner ek zot pros, bann linz, prodwi artizanal, bann plant, antre ot, avek bann aktivite rekreativ. Lapolis ek bann ponpie pou profite pou fer sansibilizasion. Pou trwaziem lane a swiv, National Productivity and Competitiveness Council pe fer so National Productivity and Quality Convention 2020-2021 sou tem Pursuing Productivity and Quality Amidst COVID-19, setadir kontigne prodiktivite avek kalite dan kontex COVID-19. Bann lantrepriz, bann institision morisien ek bann PME pou bizin soumet zot proze o pli tar le 29 zanvie 2021. Bann proze pou bizin demontre rezilians alor ki pandemi pe fer dega. Plis detay avek Usha Moussai. Lexersis inskripsion pou bann organizasion morisienn ki klase an trwa kategori pou National Productivity and Quality Convention 2020-21 finn lanse depi lasemenn dernier. Ladat bitwar se 29 zanvie 2021. Pou sa trwaziem edision la, le NPCC pe swet sirtou evalie bann stratezi ki finn adopte afin ki kapav sirmont bann difikilte pandan laperiod COVID-19. Nou konn sitiasion dan lekel nou pe viv, bann difikilte ki ena devan nou, e la nou pe donn lokazion a tou bann antrepriz ki pou partisipe. Li bon mo dir ki bann antrepriz ki kapav partisipe, se bann gran antrepriz, se bann petit e mwayenn antrepriz, bann mikro-antrepriz, bann asosiasion piblik, paraetatik e bann asosiasion anrezistre. Donk, nou pe donn zot lokazion pou ki zot kapav vinn avek bann proze inovan ki rezilian, pou ki nou kapav get lavenir avek plis de serenite. Tou bann partisipan de sa konvansion la pou benefisie enn formasion anlign apartir fevriye 2021. Zot proze pou evalie par enn ziri lokal e bann meyer proze par enn panel de bann exper internasional. Lanons de bann gran gagnan pou fer le 8 avril 2021 e bann interese kapav obtenir bann informasion adisionel e bann lezot detay sur le sit web de NPCC. Minis Devlopman Indistriel ek bann PME, Tidan Lesperance Trébuchet, li'nn vizit Woodpro Limited, enn tipti ek mwayenn antrepriz. Sa lantrepriz la angaze dan resiklaz bann dese dibwa ek prodiksion bann palet dibwa, entre autres. Minis Sunil Bholah inn dir ki li anvi bouste devlopman bann indistri resiklaz ek transformasion dan Moris pou ranfors sa pilie la kot ena lavenir. Dan sa petit e mwayenn antrepriz la ki trouv dan Lesperance Trébuchet, anviron 50 tonn de bann dese de bwa zot kolekte ek resikle kotidiennman. Bann dibwa ki finn resikle la, zot servi a fabrikasion de bann palet dibwa ek bann obze dekoratif, entre autres, ki asire par enn karantenn douvriye. Nou pran bann dibwa de lil antie, nou ramase dan bann sit konstriksion, inpe partou dan bann danbwa. Nou travay etrwat kolaborasion avek District Council, minisipalite e Bwa e Fore. Nou ramas bann dibwa, nou amenn li resikle. Li enn plis pou nou ki enn prodwi dese, nou konverti li pou enn matier premier. Dayer, PME e kooperativ, minister, Leta pe met boukou fasilite. Sa vizit de lie la finn permet o minis di Devlopman Indistriel a konstate laprodiktivite ek rezilians de sa PME la, sirtou dan sa kontex difisil la. Sunil Bholah swete ki bann indistri de resiklaz ek transformasion de sa tip la, zot devlope davantaz. Nou ena, apar dibwa, lezot bann materyel, lezot bann obze ki nou kapav servi, par exanp plastik, kaoutchou, lekel nou pe koumans travay lor la, mo minister pe koumans travay lor la, e ki, an fin de kont, nou ena vreman enn lindistri de resiklaz de bann diferan prodwi ki nou pe ena. Donk, mo vizit, li kadre pou motiv ankor plis lezot bann konpagni pou al dan sa direksion la. De so kote, prezidan de Woodpro Limited inn fer par de so lintere pou fabrikasion de bann granile dibwa apartir de bann dese de bwa ki pou itilize par laswit kouma enn konbistib. Ek bann tipti ek mwayenn lantrepriz pou kapav profit d'enn nouvo plan finansman preferansiel, SME Local Boost, lanse par MauBank. Management sa labank komersial la inn plas sa linisiativ la lor kont lapel gouvernman pou vinn ed bann PME alor ki lekonomi pe travers bann moman difisil. Dan so prezantasion, finn osi anonse ki 19 brans MauBank dan pei pe konverti dan bann business centres pou rapros zot ankor plis de bann antreprener. Nou koz seki inn konstate dan sekter lasante. Lane dernier, 62 % bann nouvo infeksion VIH ti konsern bann dimoun ant 15 ek 64 an, bann eterosexuel. Malgre tretman disponib dan servis sante piblik, selman 2866 dimoun ki seropozitif swiv zot tretman, lor anviron 1000 dimoun ki porter de sa viris la. Zisteman, finn koz ranforsman prosesis priz an sarz bann Dan sa enn konferans trwa zour a linisiativ PILS, finn osi pous refleksion lor bann adiksion ek rediksion bann risk. PILS inn osi konsakre enn parti sa konferans la a enn dialog avek bann reprezantan media atraver Media Trust. Plis linformasion avek Valérie Kali. Kan pran enn seropozitif ansarz medikalman, ki li respekte so tretman e ki li mintenir enn bonn izienn de vi, li kapav viv normalman. Or, malgre disponibilite tretman dan servis lasante piblik dan Moris, 147 dimoun finn mor avek VIH sida lane dernier. 69 poursan bann dimoun ki viv avek viris konn zot stati serolozik lor plis ki 11 000 ki portez di viris. 3520 finn koumans enn tretman ek 2866 selman pe kontigne zot tretman. PILS avek diferan partner finn organiz enn konferans lor trwa zour pou fer lepwin lor VIH dan Moris, priz ansarz medikal ek psikolozik, bann adiksion ek rediksion de risk. Lapriz ansarz, li koumans par enn prevansion, li al ziska so tretman, e kot bann dimoun kapav gagn bann swin. E sa partaz dexperyans ki ena la, se te tre anrisisan. Nou'nn resi gagn bann diskision avek bann dimoun di Minister de la Sante, bann ONG, e sirtou lexpertiz de bann pei ki enn tipe pli avanse ki nou e ki nou kapav adapte zot bann metodolozi ki zot servi isi. C'est pas la seule maladie incurable, n'est-ce pas ? Finn egalman konsakre enn demi lazourne a bann media atraver Media Trust, parski souvan sansibilizasion li pas atraver lapres ekrit ek parle. De par lemond, lapres enn zouti inportan pou nou pledwaye, pou nou pas bann informasion. E zordi, kan nou get bann sif, lepidemi pe zeneralize, sirtou parmi bann zenn, ek lapres, nou panse, ena enn gro travay osi a fer pou edik lapopilasion. Apre trwa zour refleksion ek partaz, bann organizater swete ki ena enn nouvel angazman de tout lasosiete dan sa konba kont proliferasion VIH sida. Deor COVID-19 finn pran lavi 1,5 milion dimoun dan lemond ek bann sif pe fer bann rekor bien tris dan Lamerik, kot prezidan ki'nn elir, Joe Biden, inn dir bann Amerikin met mask regilierman pandan 100 premie zour so manda. 276 000 dimoun inn mor de koronaviris ek finn anrezistre 210 000 kontaminasion an 24 er dan Lamerik, alor ki dan Lerop, Litali inn anrezistre enn tris rekor kot 993 dimoun inn mor dan 24 er. Les nou get bann nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze, so ek imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon an zeneral pandan lasware ek aswar. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre Celsius lor plato santral ek ant 23 a 25 degre dan lakot. Letan pou bon an zeneral dime. Pe prevwar bann devlopman niaze tanporer dan lwes, nor-wes ek lor enn parti plato santral dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou siperyer a mwayenn par anviron 2 degre Celsius, avek 27 a 29 degre lor bann oter e 31 a 34 degre dan lakot. Divan pou soufle depi sekter es anviron 15 kilomet er. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 1 met 50, lamare ot dime 3 er 51 gramatin ek 3 er 4 tanto, mare bas 8 er 57 aswar ek dime 9 er 11 gramatin. Leve de soley 5 er 21 ek kouse soley 6 er 40. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek enn bon wikenn. Ser telespektater, bonswar e bienveni dan nou magazinn de lanplwa e de metie. Ena boukou konpagni ki pe rod dimoun pou travay dan diferan sekter atraver lil. Anou chek sa bann vacancies la ansam. Resiglass Company Limited, Royal Road, Calebasses, pe bizin kat spray painter avek minimum 1 an lexperyans. Vinn an personn o biro pou sa job la. Texpool Limited, Royal Road, Mare d'Albert, pe bizin kontab avek HSC e osi 5 an lexperyans oubien ACCA Level 1 avek 2 an lexperyans. Anvway ou CV par email lor admin@texpool.com oubien par lapos. Junga Limited, BPML Industrial Building, Beau Vallon, pe bizin de inzenier mekanik ki ena degre dan Mechanical Engineering. Anvway ou CV par email lor demare.junga@gmail.com. Furnicon Limited, Vandermesch, Beau Bassin, pe bizin 10 helper avek Form 3, 10 driver avek Form 3, 10 handyman avek CPE, 10 welder avek Form 3, 10 cleaner avek CPE, trwa draughtsman, trwa painter avek Form 3, 10 elektrisien avek NTC depi MITD, sink gatekeeper avek Form 3. Vinn postile an personn o biro. Diamoda Foods Company Limited, Royal Road, Bois Chéri, Moka, pe bizin purchasing officer avek 3 an lexperyans, store officer avek 3 an lexperyans, de restaurant manager avek 5 an lexperyans dan hospitality, de restaurant supervisor avek 5 an lexperyans, kat fast food operator avek SC e 2 an lexperyans, 10 waiter waitress avek SC e 2 an lexperyans, kat barista avek 2 an lexperyans, de kitchen cook avek SC e NC Level 3 dan food production plis lexperyans, de pastry cook avek SC e NC Level 3.